Нодулиарный дерматит, абас ахьӡуп авирус, уи зыхьӡароу шамахамзар иԥсӡом, аха ианаамҭоу ихәышәтәымзар, ирылаҽыр ауеит. Ауаа рзы уи авирус шәарҭам, рҳәоит аветеринарцәа. Алахь еиқәнаҵоит, акрыфара гәамԥхо, аныҟәара гәамԥхо, абас иҟалоит. Нас мышқәак рыла ацәа аҵаҟа икылчаа-кылчаан иҟалоит, абри ашишкақәа ҳәа изышьҭоу абас иалнахуеит. Уи ана-ара иақәнаԥсоит, нас уаҩы ибартә иҟалоит. Арахә изыхьыз рахьтәы зегьы ԥсӡом, абжагьы ԥсӡом, изыхьыз нас 30 хы рахь акы-ҩба роуп иаго, аха егьырҭ иарчмазаҩуеит. Насгьы дара зегьы ирыхьӡом, уи гәабзиарала иҟоуп уигьы. Арахә рчымазара аарԥшын Гал араион Ҷубырхьынџьа ақыҭан. Аспециалистцәа ирҳәоит уи ачымазара Жәыргьыҭынтәи ишааз. Аветеринарцәа алаҵақәа рыҟаҵара иалагеит Гал араион ала, иҟаҵан 15 000 лаҵа инарзынаԥшуа. Арахә ирыларҵо авакцина аҳәынҭқарра иаанахәоит, ауааԥсыра хәыда-ԥсада ирырҭоит, аха уи ахәшә Аԥсныҟа аагаразы иҟоуп ауадаҩрақәа. Аԥсны Ахада иҟын еиҿкаау ыҟоуп абри жәларбжьаратәи афондқәа гуманитартә ҳасабала азҵаарақәа зҳасабу убраҟа аилак ыҟоуп. Убырҭ Аԥсны Ахада идҵала иаҳзааргеит 15 000 доза, ус уҳәозар, нас, алаҵа абри авакцина. Уи, ҳәарада, даара имаҷуп, нас ирласны инҵәеит иара. Анаҩстәи убри авакцина арахь аагара маҷк ихьанҭахеит, ҳазыԥшуп, уажәы иаарласны иаауеит ҳәа ҳгәыӷуеит. Аҩбатәи аетап азы иаагахо алаҵа рыларҵәахоит Очамчыра араион ақыҭақәа, уаҟа ари авирус амҽхак аҽарҭбааит. Очамчыра араион даара аҽарыҭбааны иҟоуп, Аҭхьына иҟалахьеит, Џьал, Мыркәыла, нас Тамшь, абарҭ ақыҭақәа рҟны иҟоуп иахьа уажәраанӡа иаҳдыруеит, нас Арадугьы. Уажәы ахәшә анҳаулак, раԥхьаӡа иргылан абарҭ еиқәызԥхьаӡаз ақыҭақәа рҟын, Очамчыра, Мыркәыла абри ачаи фабрика ахьыҟаз, егьизҳәа, нас убраҟа еиланхо абнилос ҳәа изышьҭаз убри ааигәара акәша-мыкәша уажәы иҳауа аԥхьа иргылан убра ҳалагоит. Аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзура аиҳабы Роман Џьапуа иҳәоит, ичмазаҩхаз арахә шьны акәац аџьармыкьаҿы инаргар, уи аарԥшра шрылшо, аха уи аҩыза афактқәа ыҟамызт, иҳәеит иара. Уаҟа иҟоуп ҳара ҳспециалистцәа, лабораториақәа ыҟоуп, уаҟа аветеринарцәа ыҟоуп. Урҭ дара рус бзианы ирдыруеит, ус еиԥш иҟоу акәац иҩашьаӡом, уа инаугар урҭ ирыдыркылаӡом, уахь ашәара ыҟаӡам, уи аганахьала ҳа ҳрыцәшәаӡом. Аха иара уи ауаҩы ифеит ҳәа акгьы иԥырхагаӡам, иара игәабзиара иԥырхагаӡам, аха ус гьамала зҳәаз еиԥш уи иԥхасҭоуп, иара гьама амаӡам. Аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзураҿы излаҳарҳәаз ала, арахә рзы алаҵақәа рыла ианеиқәыршәаха, урҭ рыҟаҵараҿы ауадаҩрақәа цәырҵуам. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.